Saib na, muab Xeeb Kub Vwj tus coj los nrau nrog Nyiaj Npis Yaj tus nrog nas no nrau kiag lawm ntag. Seb leej twg yuav deev tus ntej. Rau kiag Xeeb Kub tus ib teg lawm. Tau ntog li no. Ua rau Xeeb Kub tus tau ntshai. Tsis dhau. Muab nws kwv ib kub nws tau ntshai na. Tsis dhau ris kiag. Tus nyuj nrau nas no yog tau raug mas yeej kwv phem tshaj plaws li no na. Saib seb nrau cas na. Saib seb puas yuav rov qab nrau ntxiv. Thaiv lawm, tod thaiv tod seb puas nrau ntxiv lawm. Seb puas nrau ntxiv lawm. Tseem nrau, tseem nrau. Rau kiag dua lawm ntag. Siab tawv kawg nkaus li, mus tsoo puag tid rov qab los tseem nrau. Saib seb yuav nrau li cas ntxiv. Saib na, saib na, txav deb zog, txav deb zog. Peb niag txav deb zog kom thiaj tsis sib nti. Tsis nrau ris kiag lawm, mus tsoo ib teg tid tseem rov qab los nrau thiab. Yeej yog nyiam nrau kawg nkaus thiaj li rov qab los na. Tsis tas li ntawd los yeej yog ntawm nws lub tshav kiag thiab. Mas kwv ib kub ntog ib leeg thiab. Ob tug npam kais ib yam nkaus. Nrug nrug lawm, nrug lawm. Thib no tus nrau nas ho tau ntshai. Tsam no rau tus nrau nas tau ntshai lawm na. Tsam no nws tsis tiag tiag thiab nws yuav pauj kom tau lub pas tas thiab no. Tsis yooj yim kiag na. Ua kiag. Cia li rov qab los tau keb los yeej kiag no thiab. Raug ib leeg ib qho me ntsis na. Tsis ua cas, lwm zaus mam li ho rov qab tso dua.